wanje naye wakole weekend biya ekera bantu bajite kanisa litukire Jumamosi abade mwachete igoro na ande bandoche na mwachakire litukuri no biya weekend mwanye kore debu ya kabisa bone litukire Jumatatu rienya saa twanjere na twasoira somoro beli Ensakia yugo gira kire litukire Jumatatu gari tuko uri Juma gochake kinsa 12 cyamambya ganyise to cyamambya moro beli oyo botambe ni gokorose litukire aho ogotena na rali akoreka ndiko litukire igoro arali rero beli okoreka na sensito ya Kenya no nejinze ao na rasense mu magazeti bagabaga ningoja barase studio kwa na mangi karoli lituko lya Jumatatu wena kwa ne sondonze soberete inde tujakamwa naye na ndidokora monaye asimambi yabone inde utobwadi akaba mona intwe yona na boto nyara sense mu mitandao Facebook tunyora Ndizi TV News Digital boga sense mu ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News onyo achinga kina boto tweet Ndizi TV News wa karangalia oge tumugotera senamba ira seskini yurawe linde tonyonyole uchumbe asimambi yabone kikwabogira kikwabogira na bokire bya habari ya weekend rengiyere ya sawa tuanjire twasoire me studio yes ya sawa tuanjire omwancho omurigereria ekero tumera nende SMB okorotwatigana teli tukolia Friday na inde nya sawa anchire nga timu Ensakia reloaded toikigaiga asogo gochakeria wiki na enda senchira ya bene kigima leo ni ile siku ona ni tukoliri bate pedra kinende na manga trojina la jokorekana special nero na manga jokorekana ni tukoliri kero raira tangastu na tukolira na maandamano ale protest sense yeito ya Kenya akone trojina banyanyimbo mbawa de dorobot bateana korengana na borobu banya tena maandamano aibate itsirigo sense yeito ya Kenya batena yaya maandamano tayo bona raira nera akasingira nango kendale no mraiwe store jena kiraninga sense ya kapsabete atena yaya gatechi kanzana bona ino korama sabo lakini ndurende ntumaidena kitoko bambana na hali ya dunia yes nesema ya Kisumu ndwaro jena chi kambi ja bere bare anti maandamano na ande bare pro maandamano ebono kwaro jena mbamnyo kanete onto tamenga kirere uchiko bana bana kwenda bali school na bana kwira na bali school maiga yomotimo moke omo police commander across the county ya Nairobi Adamson Bungei na tebetenga azimio lo moja wa Kenya mbara ikerenia the threshold eliye bwenerete asoko report 3 days to amaandamano barabo bali potati rituko liigoro seli tukole Jumamosi eyo taraisanira buna lichiko ligotema kolengana Bungei ni gatebetenga mba they are not recognizing amaandamano ayo akoreka lituko lero kole ntoro Raila Odinga ga kumuiraneria akomotebinga egasi y'abanyanyimbo no kulinda bananchi ndoligo cha moto e permit wasemoto wanjere to ganda maandamano inu moko manyangi gente kingo koreka kere agatebe abwatani baenga beso kibono litikondero tigaturaganya tororenga nararia ya gokoreka ate tuganye tororena kiango barakire ne rina kro agoteana ana kabat basikani batakiri ko notified onyore na batakiri ko notified bate bon point A mpaka point B imete apart from a constitution to bwa the standing orders chinde usama jigo naro akobe bengere gete biri bigotumeka serikali nabanyanyimbo babwate chi act jaba gotumeka yana baramba bwate chi act jabo na jibon ndogoma usira jibatu mieterende bate ni ligo abana ngwere na bale school sakirune yarunya gweta bana abana school ja school kinara na abana ngwere na bale school ngwere na bale rero naro no FS bangire ngwere ro mwane school kana nyangunya goje school no naranji gendete ko enda daraja mbiri abantu barobe irimba bana baira na school yes wana izugujo ngwere na jiro jinko abana nkoira na bale na inchenarara Eric Baraza nena arorira kono kubango mwana juni kana mutega kubango mwana ende school so igo morobilion eroteli gotenena morobilion ndo basto yo ngwanera te gotenena inga amaandamano na areli tikolia lero akara bayo mulembe ebiasara binde ose kende gions kilike okoreka buna botambe kitaendelea ilivyopangwa biasara lakini kerogote bana bayama aya atako ba mulembe ngakiara ba mulembe basigari batangasti na maandamano tai igobono radio mulembe toyo ekero igo bakonyole nebiboko ase igo mbatake osuye bintu so you know na business people cross county ya mbata tene baru nebiasara bateko koramba take to mulembe
si county ya Kisumu bande bare against bande bare bono nerina morembe toyo rekordo no morembe noro nigira bena etokungaina na ikiagera egentu giatanga tunyo kirerigo gwatera ne lazima ritukuria chuma mosi maragoba rere ni gatete na mbari uchikwanda state house ba ujuto mama batatu kuni nandi ritukure ni gatete ne ba uchikumajo ji state house bono nere akamaji utantania bagwazi ba yake na ngiago kwana ngiago chokwana bonde tukorena na rari akorekana kundo mwajo muri to kubori na ayoroje na bona mandabana ritukuria rere batatu ba ujaga jinsa 12 etimezo se ba chakire ayoroje mwajo muri to kubori na hamagania ya Raila akobori naye na roganeti serikali ya Kenya Kwanza yarigereri amagania ya kobori ngobori ari na mangana IBC sabe igorwe ngobori ari no bugima bwa kongere bintu bira ne inse bo ngobori ari igoro akirako tebe sabe igoro asense meri IBC bo ngoda bana abo besabara chikobe kwa sekiombe kyo mbatakiri ba mpaka no mbwa simero moja wa usishwe asokobeka chi commissioner chiri OBC ali ibona yunaro banyara ko baba ko Rainy State aba commissioner bariba IBC abacherera the cherera 4 gaganitie bairani we OBC konde naro chomuraibwa bangase bunge kimani ichungwa litukule igara sense moya nande nabo litumuraibwe nsenga to baisa ko betereriwa okole bintu bune katiba etarigoteba ngwaliete ira lirikwa bwate Biblia ogatebanga naboko kole mirimo ya uno president without fear or ill will igabana to baisa ko to baisa wikirania magania Raila Odinga asensemo ya mangana IBC asenga utayare ni galima minchana ilichiko bono tia tukanyitoro nengi ko barakirinde to gusabona ndo nsiko echo moreme to turubana nanda bana baito mbanyora aigasie ngo wasukera sikuru kyare byasa byo abantu rere tukari kiro monta kari kwirigiri no chumi yakongire rende kiro monta ni gakoboka bwerigiri asemambia bone kumanye watu akore ne asemambia bone nyora no tona Joshua uta kurwa sense meriende akwene kuna mari ogine chibicha go chira senjira yabe na asemambia boniga no tore amaigari itatato mete rimorisuke ensena bego sarega go chuskara nere ikiara ise kurwa ritingo mnyoka moino ndabeka bintu kone ne no ale akwene kune bintu bya saseidi nere producer ito more bwe Ensakia kiremambia jakari tukuria Jumamosi jakari tukuria Jumatatu mpaka Ijumaa ni goto kubana Joshua uta asese mediende yo kuna mali wine chibicha go jira senjira yaben ikonade okumaji korora Ensakia into balance the gender ekaro to third gender ni represented kabisa ase sumuro belwe kweza roberto yo meto gwade to third gender kuna Ensakia that's true egontu robertie nkwenda tole mpaka to watia mangana elichiko maidento wada lichiko kuri alamisi ono ndunto bwatiti ali aganire mancho mune karoto akomanyirie asobwengetu amangento yaligeria senchira ya magazeti bono mambeli tukuri Jumatatu ntumedinga nkwabogete ntuma igatu abokire to ikira se studio no tole batatu buno minta akomanyirie bono naye naboko tumanyanga mne kwabokire bya rera litukeri litangani liye wiki enya onya kwabokire angayigwa chakire go kebwatera korwa na ende mbarabyaba okoinyora asomorobelio bono mambe mashabiki itonsi korwa team diaspora bakora wana Kennedy Mirieri Cyprian Ontita ya Euphemia Mongina na mwensi pia abo Kimori David yabo Cyrus Bitange yabo Caleb Mwetwi yabo Divina Onkeo Mongina Salome korwa Arizona Mosubati Junitai Jackson korwa chinsama cha Phoenix Galia ayona mashabiki ito ale insiko yense ya Kenya yabo Lydia Morako wa Saudia mashabiki korwa Dubai Australia chinsemo chinyinge to wakangambia manakaro tokwera na iga sense ya Kenya amashabiki ito naroro bono mambia bande bali kire chi ujumbe tayare yabo Chris Arogo chinsemo ne chiaraganga bogusero good morning yebundia mandasi kuro chinsemo cha Nyanderema mwensi P yabo Joshua Munguru Ishmael Omosbati Felistas Nyanchama good morning ekarogenda tokona kuero bulia Eric Baraza good morning ekarogenda tokona kuero bulia senchira ya bene nyasi mitmetinga igwa chakolende nelisha
kireito na mbe mo Sophie Kemi Motangi ngora chinse mocha Nyangongo Junction na mashabiki ita seribwa twabaleganirie uri gwete bobe tokumusabiro kubwena kwa bwango bali basiria bamu abo na inwe twabanyoire bono mambia somorobele bwensakia na ende pole sana na bali mwabokire gucha sebibago twabaganirie lituko ligi yake igo endera gututumira uchumbe yao tutenga kikwabokire na nabo tutena maandamano kwenda usimugondo gochi maitena bado tutena igacia ugochie kibao kiao gose maandamano na rocha sikete ndime tusene kena sinara magenare koniwa Gistoni ngone ujare ngemeronge ibere na kwa rutambo gochie kingumbu kende 20 kwa bekiro magena wege kawo elinde ono chikoro sindi chintuko gora koruta senkyo gora azemambi yabone lakini nene tusaba morembe noro asenjera ya bene ayemete morembe noro utakire kwene kiwana morembe ngakiobeire meto morembo turubane insenkobere bobe jinse kabata mandamano awo asense ntubate Tunisia ntubate South Africa ntubate Nigeria ntubate Kenya anjibata mandamano tukura tutamanga ki inse uchikoba aturire na bono akini inse morekere monon Kenya ntubate ngi Kenya morekere mona kinere morekere ntwajene bi abantu bachire batagete korana nkike barigire ngikira sense itu yakore dosa morembe ayakora ndokorobe to turwani bintu byo mondo to bugori binjugu jonde to bugori kendo mete abanya ko kubona nde gugwasa byo marembe kwereterere ndoro nyina abantu ndoro nyina na baraibo bombo asmiro moja abande bade na banyanyimbe bakariko barigi ngo taitore na tumaina basoke runyumba mate serikali nero ne bwato ko boko gotambe serikali ko na mukoro murefu tujikora na basoke runyumba usembara soka asemambia bone ko tujiko bato ko manyina na rali agenda ta one fold asense yeito ya Kenya ne ko muregere county eli ya Nairobi mura ya tete ne baja kra se mura ibo bombo asmiro moyo tete na no bararia butara bargo state house na state house ya limbara libna state house bono it's a protected area tuliko ya access raisi tuliko karabu no lengeredi ntoko mayanga na kira chinyare kane kulende yote 9 10 ni kwamba tosabo morembe onyarako bago prevail egento toganetie no morembe ngwaro chono nyana bamenyi koro county ya Baringo bago tanga gaki ntutagetikende gionse moraibwense koranje tupatie amani vitu zingine tutajitafutia igoroche barabumba manyete obobe bwoko borwa kwa morembe igona intuntuga niyo morembo yobore ase binte bikebike kero muntu nabwato bwana bwoko boria rights chae eyuerebya kolende mbaro baroba kembe tegere basalie mali abande ase lietalia maandamano bane mbaro batabwatike kero kende kirenga kia basalia maandamano elieta bono ntutogetigo kolende mbato enekeratinga they are going to march aweka state house asomorembe oyoyo noro toganetiki agaranga onsi aikire korali gwanga weka akoreke mbone ndokoro majiburi to SMS yao otenga kikwa bokira na kirobere tiritiko lia abantu bande to komera sorongo rosi anakire mbrende te gotwengi ya kabisa sorongo rosi abantu bande to komera na tura komera bogwa runya komera lende oganye na ki ebintu biko bagochia samatuko are bosio be strong and take heart or your hope in the Lord. Psalms 31 verse 24. May the Lord bless you, morning, my beloved saint. Have a lovely, enjoyable day. Embiamono ino grato encouragement. Emambia kera emambia. Ambia kabisa dietaria yeti ndari raga konende. Ngocha roto encouragement kira lituko engia sana. Embiamono yuro segeto kwegena waito asemambi iya aboniga. Zaini lianyora from Bogita azubu njema kwa Pastor Gilbert Nyango, Mr. Manyara, Daniel Bosire, Samuel Yego, William Mekenye, Johnny Obiri, Mama Stengo, Davini wakioga na wanu wote wa Greo yinsa ndi anyora odena wakirwe no ali yumrobeli asemambi ya aboniga inenza meri wantu asoire ya jekjek korona nambara bya basoire me yumrobeli katuwa team jeito inye ndubade team diaspora team following team jini ya maji
na timu abana koza bari badari ko moja kabisa sema baada na no bako baime yumuru dansi omeria sesi miana alia ekaro kontra na Brighton makoli litkoneria Jumatatu ekangonya keli estel grobo ba sinya boterere amorio kana mamumu abo meri nyarangi Eric Mamanyo Soro dadi wadadi Gevason Bosire agire abaga amoska moli Kajozi the best ikiongoza bani onzeri Motores Vincent Rukazarai akabateina atarikuwa mojiaredi Teresa ni diva yeskimu akabateina baboke na Keva Atuya litunagirina tena from na Karen Nairobi tuko ndani kama kawaida tora mogira tena kurwano Nairobi adena good morning kabisa umugaka kerecha mugaka kerecha nena kara adena kurudia mchoki naonde ime buna botambe nikiwa Nyamira town eri kibasweti momigi kurwa gitwebe kama aditamati omwana embosh adena nyakyogiro masagara niko ndani kama kawaida Edwin Matagaro Brown Onjali adena from the promised land of estates of Nyariajo the capital city of Nyamira County. Nyamira County within the capital city. Ekarekoro kuna nero Nyariajo. Agodena no ali Matthew drive in the world. The world is happy to hear you. Agodena eze nigere no magoko gotoiwa asemambi ya bonu iyo ne Edwin Matagaro. Agodena eze nigere gogetekere ko igumurobeli wensakia buno kuna mire. Ase osoire ase embe. Biemono sana mwanchu muligereria mashabiki yetu mwensi pina bangi mole kuronyali bali ya masaba goikanyali bali ya chache kitutu chache south wika kitutu chache north amashabiki yetu kurobonchali mate amashabiki yetu kurobo machoge ya chache machoge ya Burabu south Mugrango yani mwensi pia ndonse semwabeta kurwa se county ya Kisii na bage county ya Nyamira chinsemo chia Burabu gale west Mugrango north Mugrango na bage chinsemo chia ria nevire chinsemo yes kitutu masaba yes ana Burabu yes bia mono mwensi aselibwa twabonyoire bono mambe ya Keystone Chari good morning how are you ine lishabikirito nero taliko mochaso murubuli mwensa kati Gusii usieto bwate nyomba isano nem yes ndo bwate isano nem abagetutu abanchari abagrango ababasi nani bara nebire abanyalibali na ndenero ya monebire abamacho igoja ya nyomba isano isano nem asante sana yoro mwache muligereria mwensi pito abali organized in a very special way lakini abagetutu na bwenda yanchogu abagetutu na bwenda yanchogu abanjali bakaba njinde bajabo kendo yes amachoge na bonda maidi ningi abashi baodena basimbanga bwana Talibana lakini bwana abantu bagodana basimbanga bwana Talibana bwana timedi ose baraboro abanyalibali barabutimedi nyalibali timedi akibakora kindi ndo jimanyi barabe nyomba yenjage we will ntochitoli na baba basi bana timedi ndo tori torre na ambarabia lakini ndego lakini ndo dino mogetutu nenda yenjo ntochitoli Vincent Nyanja ya sensemiri ne magana ya sensema ya chingige kero Gusii kolende gitomanyete kerokyo chinyomba ni sano nemo ende chitwa kwane oika mashabiki yetu nkurubali within those chinyombecho iko bana twabali gania senchira ya bene yatomnyoke gali ya Ndizi TV News Digital ensema ya Facebook torolenga mbarabia basoira somorobelyo bono mambeli tukolia Jumatatu ande tukolia Jumatatu mete limanyekane tubuna litukolire very serious muntu no ruara nyotoru turwale timono ukanyareka igo gwe komereri so that wiki yago ebe streamline wiki yago onyerobelia senchira yobekirano nindocho waziri mkuu agota wakire biashara na Brighton kurachinsemo cha Doha Qatar kabeke bandera yanse yo asante sana waziri mkuu asoka ba monainte omuga ka kerecha ndochenga kwa masomo abo kolene na ndolikira watebanga kura Kisii county nyali bali masaba lya micho kiniko locked na Felix Nanga amona Henry Kaunda yes Evan Simbaka era watabwakire bya timu Ensakia mwanyagitinge omulembo obwire byonsi live from Doha bya mono sana ba watanga mulembe ni gobuyete
gento. Waziri mkuu Boigo na ndoli kirago tabanga wapi mimi kutoka Qatar. Asante sana. Eno kumochere agotaba watching live from Isbania border. Wakire bya happy new week tigatorandi omorembe litukolia lero. Mbiamona sana eno kumochere gabukuru Isbania border. Watabi Ndizi TV morobelio bwensa Kiasara na Brighton na Joshua ni mambo yote. Keystone Chari, good morning brother. Watabanga nice Monday. Hope you are good weekend. You had a good weekend, yes? Weekend ningia yarenge ni ya utotama. Nyakuli nagende tukuligeria na intwe wetira sensemo ya online. Manga Geoffrey, emioyo yemboli kurwanyatie koni kondani. Emioyo yemboli. Alright. Ambia mona sana manga Geoffrey. Ocharo William, agotaba watching in from Kisii. Ambia mona sana. Magi, agotaba aiga enduma bwakiribya. Danko Oga, agotaba watching live kuro menyinkwa pamoja hadi mwisho. Ambia mona sana kwa nantuva menyinkwa. Michelle Kerubo, agotaba from Eldoret. I'm right there with you. Asante sana. Dolphin Mora agoteba good morning akabeka umugasuga bwensakia agoteba happy Monday Sarah na Brighton na Boigo Joshua na Rororo agoteba may the week ahead be filled with an abundance of magnificent moments and miracles. Amen and amen. Dolphin Mora biamona asugutuma ujumbe awetera Ndizi TV News Digital. Yogenda gutuma simambi ya boni go mwajumuri katugenda dojisoma tutarenda senza mbere studio enande na ragana 1% Thomas 1% Thomas Bundi tayari nimefika Nairobi. Serikali tulinde maandamano tunafanya ni amani. Rawate na baikiri Nairobi awate analinde na maandamano ayo marembe awate na serikali ebalinde buya kabisa. Mbiyamano mwanchumuri kanandete gutuma SMS ya simambi ya boni na watotenga kiyogenderete na ninga kikwabo kidituri gorosha bana yakorete ya gitengo yali asegetiga usistadi mekore igorete timu ya Murang'a Seals jigo libere asirige na lisa geno nyambure nyinga yatuete korende ngoye injabe tekera mashabiki ya manga kitasense meli kushabikia timu ya Gusii yobono shabana nigendete gutigara gusikobege churi goralia sikiminano kia National Super League kira sense yeito ya Kenya. Yuna haragendete gukoreka na sense yeito ya Kenya timidu tokora na sense mirimo tumutokwirana tokwira sense memakaseti bagekera tokwendete kuri SMS chino. Tutaraenda nganchere watabire goro ya Shabana na inchi nganchere ntebe goro ya Arsenal litukule goro ntwagete umuntu sana goro kwa Crystal Palace ragini ntochungo watabia mange chigoli inye aseye mantogenda tokoli bioroji Manda tao karibu ya sebono mubata chi 0.69 timu ya kawini wate 6-1 lakini mpira waboni go bete postpone ditukuri goro na oyare nge Man City mpira no bete postpone na Manchester United yata kirwaka na Brighton nigo mpira yo bete postpone igo bono unojua kwetorore na ki igo bono aseno no getanga ni tanga ni mpira yo moigoro tutama ngigo chikwendera go chikawasa matukarbosi biamono sana mwanchumuligeria tigatora enda sense mwende studio chijumbe chiro chogendera guchireta chimoche guchagaiga ende ntwakubolinga libolio yo minta kubolinga ayoroche ase demands chiri chia Raila Odinga anaye no chieto koboko gose tuligo chia koboko demands nchirororo gati yabona taketere in statement yaba commissioner kuri kyombekia IBC bali ba kwa isiko and naga netio bugimago konga cost of living era ni wense and na taketere nde sava enyari ko bagi koigurwa inyorana ngerte kusingiranga nabwete obocholi ine Raila demands kusazimio la umoja demands ayoroche unaziunga mkono ikiagera na kikiagerire maandamano anyareko bakao koleka sense ya Kenya bia kabisa rero nduri jukwana siasa maona somurubirito o siasa na magende kiato jikora to maandamano kwende turajukwana yoro ya climate project and carbon literacy program ba ni bajuko ikasistri bato devi goronga kiamangana climate njia be ningi climate change keto abeto kwana yoro yoko change kwelire yoko ikabara asistri bato devi goro ya mangana ayo mange kora gense ya mo nenus bono mambia kwene ngona tutoranda sense ya magaseti ina kubata riboli mangana climate go bono manyana litukola nduru kwanda siasa mano tojukwana mangana climate change igo na kubata riboli na tura manyanga kingi climate change na boko basi tole erinde ochukumanya kuja krense ya nenus bono mambia go to macha ko to bwadia ene ndo steve bwansu bombo Gusii.
Womo Gusii. Maya kichi basanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mbotakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu ebware chiri buga. Ikomi. Kila rituko mondongu bware 10,000. Na, mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai okubeka emia yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 Egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guchigoro ine ayo nomuremi oganete wekinya asoboremi bwao bono eserikali ya kaunti ya Kisii wetrase wizara y'oboremi etugo chinswe cooperatives na irrigation amo nababwatani bande bobwatrana nekiombe ya Kenya Crops and Dairy Market Systems KCDMS ekigego sirwa nekiombe kya USAID nigo bago kwarigania asiri tkorio korigereria obotobu bweriroba omoroberio yo nigo rakorekane ritkoria Jumatano chitariki 22 cy'umutienyoyo asensemo ya ATC gochakira chinsa isazo cha mambia goika chinsa kyanda cha mogoroba omugeni wesko nigarabe umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ekerenge kenene nigo kere kore ndobo tobu bweriroba eryo koine kyarige sarigiya nabo igori saine korwa soboremi mwensi mwariganiwe Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Aye numugendi ya piki na nigo tegetea maguta yeshiringi chiri bwibere abosa ase offer iguchikoera chitariki 30 neyemo Jumatatu gatatu kurwa si company ya Car in General bono ika ase company ye watu bamanyu bunge asa mangana yichipiki chigari nebyuma byabo ibyura twaro kwegena asibire ebyetane rimuriuka rikucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chiabisi na buigose chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwate chitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mbabwate garage yokobarira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase inchin ye tuk-tuk na boigo chital cha MRF onde bwensi wadana abatambe abakonyara service cheito pigipigi tuk-tuk wechi kotechi spares abakonyara seli go liya raisi discounted and also zikita onechiga
kere pigipigi yokugura nige gocha ni chi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ni warrant rumwa koyomo ni gobari ni jumu chukisi ashe nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gusuba kiresime ase namba enotisano ibere isato enotisano ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano kianda isano no isato isano no ibere isano no isato ka in general power for better living. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Bienvenido mwanjo muri on Ndizi TV katoro sense mirinde ye studio katoro ndata kwa nsemo ya check yake otoma kwira sensemo ya magazeti yoto SMS ya simambe ya wana totenga yore ayo mandamano kugenda kuze ayene kiba kya obwero bereti kujira boto zomena akogwetera senambe yira siskini ya ura 0792192834 inere namba ya studio semambe ya aboniga sara kara uchikwenda atatebina bareba tumire SMS ya liko nitikanda aligeria sesimi yane iga gwetera se Brighton makore buno konyora na tomo somi bwakire byekuru majunya iwa Nyamira tu dad masomi mura mamagnes mukera no ndeme yomoroberi asemambi ya aboni erikibaso chimomigi akondani Lucas Arai na eraute ano ndeme yomoroberi mbaka omwalimu aka Jackson makole osinde kurujisa mbajiri jiagesima na eraute ano arime yomoroberi anda tutobwati asenjera ya bene asemambi ya aboni mono ekarbali no moiwa osemo jogoro sheira keronya bakwa ngina babo kire batu bwadi better sana muntu koboka ana kobeke Ensakia bono manu wete na ba muda kobeko nyoro ebira na mabera itegireriko ni mede na endenga omwaka Jackson osinde no mwanchi bumorobelo bw'Ensakia erebotambe koro saa 12 mpaka saa 3 nigo konyoranga nigo aligeretie kigima biamana sana mugaka asoko gendra gusiro morobelio bw'Ensakia no muswati naro koro kwa Monica Magara yo twasomete ko mimya keria magega tumiranete street agandenga niga chitaka bo munyagitari bwa maina okorasa nyagitari ya Aga Khan ase sector ya dental biamana sana baba Monica Magara ase ogotebanga nanda kalira nga Ndizi TV kabisa ngonye ihunde ninye manyete agire bwana asengencho ayane classmate ande maambi okoba mukubatara na Brighton lazima nitangalia biamana sana baba ekero gendete kuyarigania igagoswa asobokoreri bwao bali batumire boy gogwetera sensemo ya online Ndizi TV News Digital ndochenga MP's Purity agoteba hello good morning nonde mabono kaba maboni kiagera sitayo naende notaka gosoka kuna mahali unaenda Ensakia imekamata imeshika alafu nende engineer Vincent Maina agoteba morning Brighton Nasara bwakire bya agoteba nerechi yabo basi following you live tumefika Nairobi for maandamano twabaga nereri tukoligyo kinyi Dismas agoteba from Igena Itambe at embassy Nyamataro count me in with Nyamwega Ubiria Trisa Nyambane Brighton Makole asante kwa niaba yake Sarah Ontita asante Honorable Mounda Jeff Diana Gesare General Gichana Chanel Kemi Kemuma Bontiria Lucy Bonareri Deborah Nyamusi agoteba maandamano no because wenye wako innocent wataumia bila kujaliwa wataumia bege to gutagoteba listening sana erote birenga maandamano yali kunyarekana it's a no oyon Dismas okinyi Biamana mashabiki tukenda tutomera ujumbe jina simambi yaboniga tetubaira sese moya magazeti tetumanya aria airobori tasisco oriare reka tuenda tuja kwanje SMS chino asemambi ya aboniga dibuna botambi ngo tware gazeti ya The Standard na inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard di ngana limwamu irobori tondi na day of showdown
yani nelituko liganyerere ngaki bintu byo one fold ya sense yeito ya Kenya kere bichi ntangani ndoje buna nige mochorete oyo kabero mwasiri mkuu wense ya Kenya boyore omoraiwa mobwasi mioro moja wani Kenya Raila Odinga karondo jena Ruto na Gachagua no bara sense meyo na bokorana chibijejo na bokorana mete kote abane biche nige bwata marieta 1000 plus na bokorana Raila na gajiri korenda moina nigo bagoseka na bokorana nigo bagoseka korenga ne chibijejo chibekira seti ya the Standard page entangani asebeji yo nemerege tena bono nigo Ruto akaragota tena tigabagendere abune litukuri gore karagota na president William Ruto niga tena tigabagendere na manabo kero karate di kanisa barabu gonde kere kanisa ere ko tena ya ne jinga ki bera bata keru karanse inde ba kore dialogue kero ba kore dialogue kunende daira nera nigo aini system na mangana yo komaji nigira ni stobebo yani go ikanyare kako tikakora maandamano ye litiko li alero ekoro no murikiwa seti na murike tena yaya Ruto nere na te musimamo eno na Raila ni gagendete go kozi gusini gagendete ko bekenzi ya Kenya asimichando nemechandeli anyale ile asensi yetu ya Kenya Raila naro yo mobo obeire gako yigerali boigo ni gatena asense meri ya IB's commissioners ni go Raila ni go Ruto akargo de Raila na Raila tatage dikobwati chiko buna libekire hasa kubeka IB's commissioners as OBC boigo ni go moraibu ensakar ko mojiraira una ni gatage dikobeka enze ya Kenya in anaki yani ni gatage dikobeka enze ya Kenya katika njia panda boigo ni go tena Ruto aseketena serikali oiketene ni Raila Ebrani Echichonsi abade asazemo ya Raila ni gaote na Ruto must open the servers ina ya server jirigo ikachigorwa ni gona daote na cherera 4 oikabaira nigwe emeremo ando maote na go ikobo gimabo keiwe asinsi to ya Kenya was the cost of living us to come down oiraira ote na government ni go etakeire ile ne mangana subsidies as the product chidi chitakeire ko wa subsidies ni gate bona rayo endoche Raila nera ago musimamo Raila no royo kiro monto bane karo abeiro musimamo Raila ni garenga se county eri ya Kajiado litiko rigoro asenze meri ya Ronga ye karekiranide asemisa ye kanisa aboigo moraibu ense Dr. William Ruto ni garenga sense moya Kapsabet showground county eri ya Nandi kiro monto narenga sense moya kanisa ekaro kiro monto abwate itikadi kalja ego so musimamo ye nana ki bwate birengereri biaye boiga sebeche yo yaga tanga nemere dena ngakibone kambero ke kurwa mangana yogo chike goro ya yogo yokurwania amariogo yobo tindi as ense ya Kenya kaba dena life sentence go for 7 dealers in 1.3 billion heroin cases ni gobono kira chiko genda longa kiro emero beri koti genda takobeka ngakie kurwania mangana ya mariogo yobo tindi as ense ya Kenya na ra yundo cha murekera sika seti yentanga ni korende murekera tebana how fast is with that income storm yani ngaki university jojo chirigeri goro yoko ya income aindo junya relinga kibono na Trump anyarega koboerera okobwato kwaye na erebono niga karkorangeli okrobekana yun Trump do junya rase beji yemeronge toto neyamo na ra yu power sector ni gere ni limbo oversio yani power sector Kenya power sector ni bwate yani gera soko sukwana ekaro chief executive officer atarabe kororo goika boniga ayuna rondo jahiro borda sika seti Stanley Beijing tangani kudende ninjike gora go chime ningotebi ase obugare Bia mano sana yo mto Brighton asogo tumanyari aire obulito maete gazeti nkurumotu au manyanga nararia ya ali motara igora imeigo bono akigora kera lituko to koletera yara sa magazeti otutabiri igoro ya The Standard na inchi tiganda batebi igoro ya The Daily Nation ali aire obulito tutaracha ko igora gocha ime ekerondoche engane mwamune linga Ruto back stocks as Raila protest starts nyoranga lituko liarero maandamano onya
ya chakira sakari nkumanya tura segike kiribusyo egere togotebye kurinde kurwa litukuri igoro yarenge bene maisumaro renga litukuri rero chakira chinse komnebere chamambia amandamano wikari guchaka sababu atani bazimio lo moja wan Kenya bakoro wana Raila Odinga Kalonzo Musyoka Amadha Karua amona baraibande kurwa sobo mobo inyoranga abarai au bechikanisa abarai kore byombe au banyana kwa bagutene na imara na kubolia Dr. William Ruto na Raila Odinga manyana ukora chinkwana netaba handshake kurendekero muntu nigabwate interesting ya ucha saba Kenya bakore chinkwana egere barorenga ki bakonyora lichibu igoro yemechando eyebwate ta sense ya Kenya nyoranga Ruto bona gotebaga nari tayare asamangana ye chinkwana gose dialogues chinga Raila Odinga era singirire gotebanga man chinkwana nigo chira korwe maiga yeli tukolia rero koera igobona mwancho murigereria ayo naro aire obolito ase gazeti gase page ntangane karotoroche bicha ya Dr. Ruto no yomintate banga bicha nigebwata 1000 words abokurigerere kwa ranga Ruto niga bwate keniki ororo ndubo sibwasyo getengere nari tayari sokora chinkwane kyagerere no muraibwense asense mwende Raila Odinga niga arorekanete buno muntu obwato musimamo imara umuntu ogechirikegima kurinde mwancho murigerere kro kwenyorere gazeti eyo nabokora chibiche chibire ororeta bauti eraroro gati yabarayabo ayukagenda to minto Brighton ngana nera nasnyuko ngana nere gaige gotebanga public universities where your tribe will get you a job yani ngacho university cha serikali chinde nchirororo egesakukiao nabokego kwa emirimo ndochikumanyanga aya how true is this anengi keirere mbako mulikebega zeti akaranga tigali ke engane yega yonto chiko yaligereria ase page komye gazeti ya The Daily Nation amangana climate ditkolera ro nyoranga nande abagani baitu bagwikese studio ntukwanira mangana ya climate change tolengana kia sense ya Malawi ya getumono no muchando bogonchurire kwelire egento kirire te chinyomba chonse chikabusu chipara chikabusu nonyene chi bridge osamararo ao akanyara ko bakago sibiwa ekerobono abamenyi benseria batigire nemechando emenene gento buneke ganki abata sense ya Turkey amatuko abwangoiga ekera abantu abange banyatko baba gusiria obogima page yakana yo mto Brighton ndochikolirangana ki emisari ase omosubati omorandi agosomo pastor onyarituko bakago sirira enyombeyemo yo motel a gospel musician ali tukolia Jumamosi yinto yemanye asenchira yo bekerano page ya 5 na 3 nero totigire magega ekere muri getenga public to access KDF hospitals bono aba nainchi bancheirwe access yo bokorali asisinya gitari kiri cyaba nyimbo ba KDF oyoiga no mo PS osomo mo PS asamangana defense oyo tabirenge yiga ne konye amangana a self sustaining na abakenya bange access amangana yo bochenu asenchira engikera no na gukorera ntumurikirete kyombe kya IEBC kyo bocholi bono nigo yasioli wunga nigebwatari kabeso uchi asamangana lego wosoguchi asaba abawakile bataraka no chibesa chire 4 billion shillings aigana nababunge banyartko bakumanyiwa abwekero batebirenga pending bills chiri chigendrete korolekana ase chinsemo au county au 85% nigere likabeso lire eliaba lawyers igobona 4.4 billion nigo gose ase pending bills chirase county au aba wakile abarabo mbabwate likabeso gose lidendi abondrime lire odi amane kyombe kya IBC gose IBC farms ayonto yaligeria senchero bekirano se page maiga kegima onye chinsa chigo twanjira kolende ayondo chinga naro airobolita sigazete ya The Daily Nation obe kabisa naro airobolita kolende jamsingi ne na litukolia yaro ndiara letu ko ba lituko lia maandamano bono to kanyito ko tenanga kim the big one fold Pajagi usembaraja ki county ya Nairobi, county ya Kisumu, county ya Murang'a, county ya Kiambu, county ya Jonze, county ya Kisii 045, 046, 042 njirije jingijiga ndana maandamano tuchikote. Kunenda asili tukoya lero asanza meri yobo tukibwana ni ochikote bia ngakiwe ikabu ni chikote ina ingigekogera amabere agocha iguru. Oya amabere. Sala ujuzi kazana akine kerto kwenda ujuzi ni chikote ina ingigekogera amabere
ekero beria mabere agoja igoro zuwe mwayona Adena renda mabere taiteka enki atari gotogotera buna maji tari gojaja igoro mabere aro ngekogera acha goja igoro njiko gotebia gatozo gojibozio enero ensem yane yeri tukura lero osobo sembi bwana gose ngana yane ya mambia no maide no maide ngi yoza nani gara maguzu lakini gojande mbateji etora mnyoka sense bya magasite karongo ikase beji ya gatatu nengo tebina egeo kwan nigo bone beji gatatu ego kwane gasete ya testana na dialogue nigo yani okuigwana so ikaransa bakwane ngwana nigera kora mangana keozi go seri berera sense itu ya Kenya abun Catholic bishops bakoboli umurai bwenze Dr. William Ruto amo numurai bwabo mabwasi miura umoja bakora wana Bishop Joseph Bombanyi wekansa yeke Catholic rwase diocese ya Kakamega niga bolina bone jinga kiaba Kenya baraya badageri wikaransa erinde bakwane chingwana cyao bakore mechando eri bwadranidi ense ya Kenya yo naro ala sibija gatatu beja gatatu nemorgidena mabere ose milk farm eyemo company eyemo ya mabere nigo bono ekale gosoa anigo ya swereire county county ya Mombasa 71 million edeni babwade na wikabono edeni yo Mombasa Brighton mabere go just county kodende wikabono mbara 71 million yone wede ine deni anene sana jibaze nyingi sana nara yo Asbeja to nemor gedena World Health Organization ni wana ya Tebruna akikupata ne ministry yo bachenwa sense ya Kenya ni yojigo train 3000 health volunteers asense as county emeronke nene isano ibera sense itu ya Kenya anena se county asijinse mo Africa eriko konya amangana ao korwani amarwere ao aliago chanda mwanya bantu ine becha kana ne limor gedena asimio grand march not intimidating Ruto na kwaneta abu korenda bombwa simiro moja ni obogo singira buna barabwe batagete kogende enjereri serikali ikoiwa yani the language that the government understands ni ya maandamano yoso momugano uyu ni gora sebeji ya kane karugo charali wike beji ya gatano nomo ne iri murigedena bono naki raira banyarire ba wonchura okubu kwabo kwechikura gochi ase amangana iyo chani yo kwenda wikazi State House ekaruba gutumeka amandamano lituko liarero ine beji ya gatano nomo beji ya gatano kabere ne iri murigedena raira team demos an acid test for Ruto yani amandamano araira lituko lero ni gale test go jiase obo rai bomo rai bwense Dr. William Ruto ne serikali ya Kenya kwanza beji ya gatano watoto kero jo somani go somana Kenya kwanza nige karego kore mirimo yabo buna bali bawo jokora mirimo etamwe ya moyoka yani asumun be Kenya mirimo bali gedina Kenya kwanza is operating as if it will be first ever one term deal ekero bakare kurigirina mangana bago kwanira ayo litukurigoro mbakwanirete iguru ya ngaki mandamana ayo akoba ngaki bono ba serikali ya Kenya kwanza ya ira banta bange miremo ase biro keroboneka ko majiguna nonye no cabinet assistant chief administrative secretaries nigo bantu bibiti lika liemerongebere na batatu bune katibe goteba ayude go yasoma ni gara sebechi ya gatana gateka seti ni ya the standard bechi ya ikomirende bechi ikomi ni gemorgredena naki bono amangana drug case ngakibono ya very stable yokurwani amariogo yokurwani seyi igoro ya mariogo yogo tindia yune bechi ikomi yobone kerora nyore na bogwe somera amange asiga seti ya the standard injega siano gochuteri na kodebina na ala yagenda takoba asiga seti ya the standard kana wigire bechi ya ikomi emambi yabone kwara minyokire sana mwanzo muri na inche tiganara ko ira asiga seti ya the Daily Nation page yakaberne muri keretenga na kibono ekyombe kianat Kenya kabage kubolia serikali to provide humanitarian aid to banditry victims abo asibata birenga bono muchando bwa obulendi kubora se chinseme na Baringo Elgeyo Marakwet Samburu West Pokot bono yairenga anyono kuira na kwa weskuru kwa bana neba kom ekiagera ni gobulendi bogenderete kudorora gosobulendi gobogenderete kuira nanse nonyenga abanyanyimbo ibyombe by'abanyanyimbo birutira se chinseme cho eliogo deal na bandits wikabono nigese yegendete kwene kigwa mono ende mbara
barabanyora baibia baiga banyare ko bagodina barabuo sawa nyoranga aseka kyometinyo yo mobono omwaziri bobolendi boime Kithure Kindiki orore kanire mono kagokora tours ase chinsemecho mona sensema ya North Rift abwa sobolendi boiranire nse kegima baigo maraibwense narwete a quote of the day oselingana lya yeli tuko asakote banga eliogo kinia na ko orobya uchumi yense ya Kenya ngwetera samangana yendagera na enderende koleta goseko koleta empowerment farmers goseko ko empower abalimi asoko ba amaoyo nabayigo kuba ebintu biragere banyare ko bagwikirania obolemi bwabo na ende tali wetera maandamano amo no kubuguria chisuguri yanere nkwana yomaraibwense yeli tuko ekarabana maandamano chakire ase ense ya Kenya baige pejia kanini murekeretengana ki omurandi oyo momosubati anyartko bakago sirera ase enka yomwanchioye oyoro moteli bwa matera yege Kristo ase ensemo ya Thika Mosubati Elizabeth Wanjiru bwe miaka 53 nigo asirete ase nyomba y'omwancho ye Paul Madenge Wanderi Elias Dishon Mirugi lituko lya Jumamosi kolengana na Mirugi oyore bono omwancho ye nigate betenga nigasogete ko nyomba na botigo Mosubati oyororo ekerachi kumwakere simitamo nyora gochakonyora ngana nigasirete nyomba botukibwachakiwe kwene kyanganki kirete ogosira ko Mosubati oyo boigo chiskuru nigo chia chencha reopening date over demos abonkoro sababu watani bechisemi nyora Bible na babwatani bechisemi mbate betenga chiskuru litukolyo ko igora chiskuru kirara sukiwa bosi yake wetera amandamano ayo akolekana lituko lya lero nabokonyora orenga ngaki kosinara liaya arase gazeti ya Century yo wekirano boigo Dr. Ruto niga gotebanga I am ready for talks in the interest of the public aninga nale tayari gukwana na murayonde bwensi asengencho yogosira osasengencho ye interest yo mwananchi obotambe ekyagera bona mandamana isekobe bintu bise gosalekense burukane igobona banta baiga banyorire mechande mingi niga yakwane tayari chikoligoro karalenga se ekamisa Osakaralinga sama sabo yo bwamo which kanisa asensema ya Kapsabet Showgrounds ase county area ya Nandi omwanchumuliga na rayo agenderete gokoleka igo ase peja 5 na 3 nero nimolgeretenga na kibono amo principal secretary Patrick Mariru asensema ya defense atabirenga na kibono chinyagitari cha KDF kira chekonyara ko bachigo tumeka nabamenyi baranye gabo bunenchere amayogo kine birengo byobochenu na gokonya bamenyi bali batari konyara ko access obakorera bw'ikinyagitari ase obwango nabakwenyorera ayo bwesomera senchira yobikirano ayo ngo ikepeji ya 5 na 3 narayo ndoche narayo ayiro bolitase gazeti ye ndobeto kwanda kumanya korende tutakatuko toira sensemeri ya bosongo kino tarato irombaro bandere tutumaje SMS yabo Joshua kurudia misiani na onde ime yumroberio na mama Lydia Sirwe yanchi semba ya misiani ko chikotoka alira nyamoino abugesi magwodi ngwandi abantu bagesi magwodi abo batairende na ngakiensere ntwiroberetie Joshua kurudia misiani asenjera yabena ko bataina karibu sana ime yumroberio Ensakia Brenda Nyanchama Movisa elo maandamano ni wengi watu innocent wataumia uko adana innocent people na baraji komia sama maandamano ayo au kana ya kabisa Brenda Nyanchama anasema maandamano ya ataki kabisa abanda abera abataka maandamano ntotageti nyasaye tokonye oyo no mokatekista Peter Peter Nyachige wa St. Kisito lya Tirimba Catholic miyamano amalietanya bwatani kinende na temre kwa no katekista St. Peter Nyachige korwa lya St. Kisito lya Tirimba Catholic lya Tirimba timetosine lya masaba nyali bali masaba nkaketo na bera bero miyamano nero tumira uchumbe agenda utumira uchumbe ya simambia boni gototaina aina mandamano koenda
ose mugondo goji gosimeko goji gose ngai ogoji nabo dena maandamano gani maandamano kwenda tienda some ya musana mayo kubwato karo jabu. Thank you. Ndizi TV nere bundi ya mandazi Ronald Nyaika na Penino oye amo no mwana Stacy kwamboka kurwa chinsemo cha nyanderema ngotebye photoman Charles Nyaika chemisyo mbae ensuri ya maita amo na mashabiki onsi aso ime yomoroberio Ensakia Sara na Brighton na Joshua karbago toretero moroberio semambi yaboni ndede kutume SMS yako kupitia nambari 0792192834. Alright, mbia mwana sana. Alia sensema ya Facebook Ndizi TV News Digital ndo chenga Wycliffe Ayora agoteba keep up the good work. Asante sana. Embusurengi ya kurobonchali bo mwancha agoteba niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Aburi na Yobesho Besha Ekeri Estelle Victor Omondo Salome Onyoni Omaturi Vincent Ritunda Green Wycliffe Orina Wycliffe Okero Orengo na Kefa Tuya osababu Kirwanda Justus Umuigo babage tutu nera goteba kurwa Busia boda goteba niko ndani yomorobilio Bwensakia asante sana. Thomas Saboke nera nkura chinsema cha Dagoret goteba good morning brother Brighton and Sarah well represented from Dagoret South. Niko locked mbaya kabisa kazi smart hapo ndani ya studio Ensakia hatutoki. Mnatoka mnakwenda wapi? Beraga wiki agera mangana manga maya nincherari goche nyora bagani baitongo chwika barase studio segekekerebosio agito chiko kwanera mange ase Jumatatu yeli chikolia lero Benjamin Osoro nera goteba keep up the good work asante sana. Douglas Marita goteba update us on maandamano please. Ento batebi metento kwa ndo beso ko batebi tonya to batebiri bune tata keiri kolende we will update you as soon as possible. Igobono yo minto Douglas Marita ka ndeki agaranto chuko kumanya Zablon Zalo Okoza koro South Mugrango agoteba nonde ime na Dolphin Nyabuto. Bia mono Sara bono teatro irwikasi nyagitari ya bosongo toga gukora oningote bia ligurungia mabere gekogerago itega tume kwenda senseme ya magazeti usembo ni sawa. Orobele Bwensakia ni kukufahamisha kukujulisha na kukuburudisha igobono kende gionsi na bokeyo koleka at any time. Asante mwanchu muligereria mangana mayakuru asinyagitari ya bosongo inyoranga lero na liri tukoliria meta Gusii ntonarete the Russia bariye gento yo chikoera narito gocha asomo baro igoro igobono genda beke kambi asenyegitari ya Busongo Hospital eseki ekiagara mbagendere cyumorobelyo bukoligereria maiso hose eye clinic abwaso ko rumunyagitari free of charge without any consultation ekiagera no morobelyo batagete ko give back to the society igobono liba gokuruchiri wibere koligereria umunyagitari ni gokoligereri wa bosa wose free consultation fee gokora bare ndo ko free diagnosis na free check up igobono mnyoka ucha Busongo Hospital morobelyo ni gocha getitariki 13 okoera rero lichikolia Jumatatu gokurubono iga mpaka chikoro chinsa 12 cha maragoba omorobelyo yo nogendrete naenda no koera ko kwenda lichikolia ankyo aye manyankuru ole shilingi chirwe ibere asokoro munyagitari abantu bayigo goika chikorwaliwa bantu komano bara maiso naenda nkwego bali birore ekerora tuke kole no mochando only that onya kobwate kadi ya NHIF ikiagera komanwa is a bit expensive igogo ikonye kobwate kadi na bakorero komanwa amo ne kadi ya NHIF abana be skuru che secondary ebe public wose private barabu mbanje ire kurwali wa ase omorobelyo yoiga ekero mwanafunzi abwate UPI number asomorobelyo koro kwanga edu afya barabu mbanje ire kurwali wa igoli tukondrero stalikine merongevere minyoka weika asinyagitari ya Busongo egero nyoro bokorelyo weika bwa igobono ayira nyoro bokorelyo bwa asinyagitari ya Busongo yotoka somoji obosongo toko bone tibina we unataka tuende maandamano ama tuende mugondo ngana ututumira ujumbe yao nindo jega Rusina Barongo from St. Mark Mokorogo Inua hatutaki maandamano tunataka amani eraote hatutaki maandamano kamwe ezagete omo orembe genda utuma ujumbe yenu matutaina tunataka tuende maandamano tuenda maandamano wose tora turiake torena wose daro yumete bana batabaje maandamano ni daro igainga kioroja ngoto dine amangana raira koboli ayoroje na aino regati yabo yaro ko bana na ngonya boli kwali akiraira ko boli kwa niaba yako igo gendera goto bwati asemambi yaboni ase nchirabo
tumagote irinde ngakia mabere atari akoiteka tumaye kogenda. Alright, ndo chevalini bikorokora chesemo cha suswa kolenda goteba singenche maandamano naonde county ya Nairobi igago so misuswa kolenda bono arase county ya Nairobi atimogete agoteba nga maandamano ni haki ya Mkenya yoyote egento totagete no morembe onyariko bagoko enekiwa asengencho. That's one way of expressing your demands. Asante sana kuruka Evelyn Bikoro koro chinsemo cha Nairobi. James Omweri nera gotheba good morning locked in from Chiduka Magiga Nyorobi. Oyo Nairobi ali Chiduka. Asante sana ulikire ujumbe ya Samson Oroswa na amrode kuro machoge chache. Watebanga maandamano wacha ifanyike to push serikali ifanye the right thing kolende bago sababe ayo molembe echondo chingane chujumbe cha mnyokirega asenchira ya bene mbia sana mwanjumboni twende tasensemo yokorire magaseti yokorire SMS ni kera mumejukua muda yenu kukombozi gobono tukorangi soma akirinde kira lituko riringo kana nara korobo tukibana bakeigo na chite ngararire na nkiake kogera mabera gwitega meta mabera ali ni white color na ande ngombe ni gikuri bunyanzi buri green how comes ya mabera ali white indore vingirinde ryokora kore study yake kana nari gete no tsiana yake enanyote na mabere ni gabwate 83% ya maji water 83% amaji ngaba amaji are 83% components chiko components of milk yani tukirie korosia mabere bona tuama konyona 5% ere protein 5% ere sugar na 7% ekaba fat Poro go kero kuria mabere bono ekera mabere ekera mabere igona ekera mabere when heated fat being lighter than water the fat ni gere lighter than water ere ngusuko bwa machi bono ego fraud a cream layer egento kiri uje gorone cream mai cream layer ya on the top and the water vapor in form of steam bubbles jibabo jigo gina bona ekara mabera endete kunya kobera ekara kobera continuously meta maji no maji degree nga akobera maji karona height kabisa 100% degrees ekara bona height bona produce more vapor resulting to form bubbles. Ono yame ekirimugeri yakoze kirimugeri yaje igoro kia overflow gene kirimuge overflow ekero ya overflow pama odeba science ma odana ekero tageti ekero tageti eba dentro odana bintu konya gosipi tageti mabere aideke okobeke gechiko ejige kenya juma ekero kobeke ejige kenya juma ime ekegokonya gose kwaro womol karo womobere no turja majari bono tari kwana 9 agoke tari kwana jidigirigete bono ege jike kero wa kib kwa kebeka ime ni gego fepa majari gyanya kungusa maji gyanya bono itieli gyanya kungusa maji kerta gutira goje majari tagera egirimu gyaja gutira jigoro. I never knew about ege chiko. I only know lowering amangana yumolo battery ayina yebiro yebiro lakini ara yengenje abogore kumina akia mabera ayibona ngaki abudira waka yumolo ayekanya keyo. I never knew nga 83% of water nara korosia mabera 83% of water percent igoro nyine mabera tokoranga antu babigita mache lakini nda antu mara ba komenta bone kro ba komenta machi ko bontu giti ba mentire content ya jil 90 all right no abantu bali mo komenta machi there's no need asengenja amabera iwetale made of 83% ayuna maji 5% na protein 5% ende na sugar na 7% na fat. By the way, there is no need bano yoko bagesa naenda machi anya mabere anya 83% na machi iko bono aina maana kabisa iriru monta mabere bunalinga and I've never understood the chemistry kero nga go test ya mabere ale amalito abwate fats rechindito ngwisi kubike kebiriti the nyokie kewoka nga ina ra mabere amalito kebiriti ogoge kuni amabere kwa mago kiaka. Where is it proven? It's proven. Because where is it
maji ayo ekebiriri maji okebiriri okekunia maji ngegwoka lakini okekunia mabere nabo gegwoka because ya mabere aya ngeri konyi mabere aya kerare buya tari konyi kebiriti keri still bado nahitaji niko bono muntu komenta mabere maji niko gosalia ekiagara nyasaye kerarosie ngombe Egobono 80% ya maji naro. Right. Kwanya kumanya wewe? Kwa manyire. Mbona manyire. Ayuna ayebiro mwanyibira kina maya konya manyana rende na nyasama eteno mungaini sana. Sadari mondo. Nyasaya no mungaini sana. Agatobekere bibyonse nanto kamanya. Egobono okay yali yake. Nando meteno ne chae. Itakirikwa chae takirikwa zuna mabere gosoka. Useni kiara maji naro. Kinga takire ya takirikwa sibuka. Yo. Because rende to chogo protein content. Nani kwa scanero, mete scanero de dinero, scanero 7%. Yes. Scan 5%, fat nere 7%. Iwa ina mabere. Ama ya aliyo sitie ngombe kabisa. Asante. Ndo itori nale bono ninga ndo ko robotu kina naja kita mabere, ndo bwate ta chombe. Ndo bwate jesi, ndo bwate chombe nde jifreshian, ndo bwate ashaya. Bono nide to kurina ki ngaki ashaya ye, yoko tuare content chonsi. Echire ngaine nengendrede because nyerende amabere na bako ba compost go each component each engomberere ba gote bikorgo sene jazi osede ashaya inge point ya mabere na bako rose chitamo sino nyaisato oseinye bono bravo tukinacha kire ndigere ningige kogera iji ingige kogera mpaka kwanya ngombe ne nandura nyore bwata mao kwabwe muntu ni gamenta maji ngendrede utafiti inero bona nacha gede ensemo ya mabere nawo de none ngombe na ekero korobo tukiwe ngombe nero nebwa ngoge chiwiri nane ngombe ngorote ngombe ngorote nande chikaranjire yangete none ngombe nyebekere nyebekere karaya gosesuburi enchabu onyebekere amaje amachabu na bumaro gobera bete kwa mabere eo korengerere sana mabulende nyatari to Brighton yokwandora akora research na takere no study getega na komanye bintu. Asante sana. Endelea kufanya hiyo. Naona inakolea sana, inatuchemsha, inatuweka tunakuwa ngangari. Bia mono kigima. Labani onami nero likirikura chinsema cha Minneapolis, Minnesota. Watevanga watching you guys live and direct. Kuruchinsema cha asante sana Labani onami bia mono asi uko wakilisha. Chinta tenda ndwara kwanda sasa mirimo tumoko joshumete etokwera na tokorya sema magaseti. Ikiritoa tena kikora gense ya manenus abagani betu ngoja bara studio kodi tukuria raba uko bana sara abakwanda mangana climate change na mangana alia carbon literacy antora nyoro obo ngai nigete maida antumbara rotole illiterate asa mangana mangi entole illiterate asa mangana ichiseme chiabutambe to kwanda twanyole school mose chirito ibaraniri akini abangi gotole illiterate asa mangana yengencho mangana ya climate change wonchuka kwelire twabere to kuana sama tukamange lakini ntu understand ete abanta bangi mna ntukusu into to tembura no mugaso. That is it. Lakini it is more than that. Igo wataalamu watafika ndani ya studio ili waweze kutupatia mafunzo rasmi tumanyenga inkitoga ne irego kora asensemo ya ito. Igo bana tobesego suke kiagara ense ya manenu igoro ngwikatora za studio komanyiwanga baikire na bali somewhere here. Thanks a lot for keeping time. So owocha in advance mapema. Bia sana to kwire na njingo kuchiko kwire asika seti ya taivare ngotevine mangana na rio borito ekerona ina komnyega asika seti ya testana lakini tukolia lero anene ngento kimolekeri na maandamano ayuarobere na omobwasi miuro moja wa Kenya bakora na Raila Odinga matakarwa Kalonzo Musyoka na ngakya kurugesi wa Marwa SG wa Kioni Jeremia Kioni amo na bange katana sisemi industry tukirudi tokokorera sisemi magaseti karabageni baito bagochigoja gikoragense yamo nenus bia mana sana Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asobu bwenyobo wetani myake merongibire inse y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire noburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chekerero asubu bwenye bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabukorera bwabo kere wiki ritukorie Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukorie Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomuchie Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenia bwegenire. Expert Yomo Driving School ne skuru yo Burundi ya bwechigari ekorwa maigerio yebirasi au ase amagori au abaorokiani go babwato bumanyi boisaine nabo igomba nterene kyombe kyobosombi bwa para NTSA asekerasi yabi nkorotora maigerio yo Burundi ya bwechigari cha manual automatic gose manual na automatic asobwamo korundi ya chigari chinene buna chikanta chipigipigi nabo igo chigari chobosombi bwa matatu buna Nissan ebirasi nigo bigo chake nseyemo ya mambyango ikachinsa 12 cha mogoroba noko igorango chake ritkoria Jumatatu wekaritkoria Jumamosi aseritkoria Jumapili tosiegete ekioganeirie eriogo chaka maigerio nekebande kyao epini ya KRA account ya Teams nabo igo blood group yao ngorwa toroboraro asibaria bakorware gose baganitie ko bange neskuru nigo togotoka somo chiokeroka angene benki ya cooperative ensemo nedukenene yokonya chisoda asamange twakeresimi wetrase namba enoti isano na ibere eyemo inye isano na ibere isano maragatatu isano na isato inye gose noti isano na ibere isato ibere isano na isato isano nemo maragatatu isato gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere eyemo enoti isano nemo. Expert Yomo Driving School, we teach you drive. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono kibene mwanchu muligeria ogendete kutubwate kurutoka chegete chinsa 12 chabano mambia
na bono charagire chinsa 15 na ibere maiga yensemo ya bono mambia karotogende tukumanyia oyo mtu Brighton na kora na gazeti ya The Standard bona atete kora mulikire gazeti ya Taifa Leo na nyora usentu anyora nga ni gazeti kubeka mangana bija moso mangana ichi headline yego teba bunere aseluga sanifu kabisa igonera guchikuligereria na inchekaron kuligereria nkolire gazeti ya The Standard asa mangana ichi county ndolenga ine county ya Kisii nemurekeire Nyamira nemurekeire gosene ichi county chinde egera tumanyari agenderete asenchira yobo ikerano biamono oyo numero bili Ensakia bono mambia credit kule Jumatatu tuachakire wiki nekishindo osekerundo egera tokobekere mambia otokorosere ebengi yento ereru andonsia sotobwate tikoro karibu sana enere ntunde ange yo mwele nyuma tutaraswa asenkwana yelitikole lero nabagani baito korwa ase osena bagani baito abo bango chugika senchira yobo ikirano kegima mto Brighton bwana nabatokora enda timedio sekwanyole Taifa Leo useni gonkora agenda ase the Daily Nation egere nkorere aroro aiga county ne chinyinge chimurekere ndo che county ya Nakuru Laikipia county ya Turukana kolende na arorire county ya Nyamira na akiria maiso ndo chinge county ya Nyamira ne murekeire ngane mwamune linga nema shuts down quarry operations libago ndirororo ngose likurumandiro ororo lianyariro ko bali goita abantu abanga sensemo likorwa nga kiabira quarry asensema ya manga wana babisakuru asekombekele kya nema nigo barate nindiri kurumelyo anene mona bona mnembule kona gotona ende na balira abeli bekegima igo bono liatene niwe asenge nchonga nigo liretete obututukanugete amonobo nobo saliagete asabanta bange benyorire asakon aseli kuruma elio wege county ya Kilifi ne molekerenga omobunge omalindi Amina Munyazi na nyartuko baga kwena no morobele bwechibasari go cha sabarokiwa ekaraboletie abakichikura baye kurwa sensemeyo gotangania chisemi bosyo ekiagera na chichira konye abana asamatuko alebosyo igunga chi basari cha sokire ase ebunge ya Malindi abwase county ya Kilifi mangana mangare kulinda sengencho chinga kinebiro tigange oyo mintoli baga aratumanyana aralia ya arase gazeti ya Taifa Leo bya kabisa mwanyu monaro bona kyamanda mano osa jagru stara jaga yes ndo ndo kubwateri tumanyina kaiba Douglas Marita kini kana itasumo jibo songo na abanyimba baroba bekir bari stand by kwene kina igento jamsinge na okomina na korongo genderede asigati serikali na wambwasi miro moja anakira abanyimba barare dibuna maandamano yeri tukulero tayo ni gale ligo karabade dena nigo baigere tuguchumbe kerate yani babe the notified rate badena itsirigo bona tigatorigire ritorore na rali alenchira ya bene ekadorje na jide kakianda to so asomoroberio obwa mangana aldoju kwana mangana climate change rali tuwa change yake go meteri tukoya Jumatatu butambe abantu babadene do kwana siasa na magando nandi bana yani kimanda mana banta bange akinde rali tuwa takatora change to kwana mangana climate medo change gwerire siasa na yagendera bra bintu bya change na bakonyora na asako musana kwa Taifa Leo gotera na ntarike merongebere mutienyu watato machi mwaka 2023 ni odena nilo mkononi maandamano ya kitingiza dunia onyore na kibali gethena nilo mkononi abantu bali bandamanaji wameweka roho mkononi tenkoro gogo hito na abekira ngoro lito bwana Joshua yobono wameweka roho mkononi maandamano ya kitingiza dunia onyore na jinsi jikorobekana ntobadensi ya Tunisia South Africa Nigeria na Kenya ya monera bungebete ni gine chiko isano ingate ni sano chiko imbate da ni sano ne mra kini sano iganye kokorogira maandamano ase litiko lialero watu wameweka roho mkononi maandamano ya kitingiza dunia gundi linano unga Raila kuhusu maandamano dakabiliana linanopinga nia ya Azimio yani bona yaragana chima kundi ya berabeire mbare bali bakunga okoboko maandamano na kuna kwingine bali bakana na ya maandamano bono ayo na arabeta sasa meli ya Kisumu
mama yake Ruto haimiza amani iwebo na nde bono korona mama mwabo William Samuel Arap Ruto oyoro muraibwenze mama Sara na ere bono orine wekaja kwane konye tubwate mama Ngina amekuwa kwa vyombo vya habari sana ngokwana alenge mama wa kwanza wa taifa obereka okwana mangana singura kwana ale kiri bono den troje na mama Sara nero tena alinde wekagwa no medena ne bazu neno mama bwe muraibwenze rende nero korobokire utabokire oteri na aki uimani na staili kwebo uimama Sara mama Sara your name shake yes my namesake Arsenal yanyanyaza Crystal Palace iligini kwa kuipiga mabao 4-1 buya sana asante hizo mabao iliwekwa na Gabriel Martinelli Bukayo Saka akaweka mabao hayo mawili dakika ya 43 dakika ya 74 pamoja na Granit Saka dakika ya 55 ikakuwa mabao 4-1 ikabona ina arare ase gazeti ya Taifa Leo mangana marito sana maandamano ya Mesidi ono dengi insena bere go tigaturaranga kiego chikwana kutogo jusa osoko devina na aliagenda de koba ase ense ya Kenya Tunisia Nigeria na South Africa Pemona sana mwanchi muligeria ndochenga tigatukurira abo asebono unless no batakende naende Joshua naboli n'abantu bali bagoshya Marieta angakiba asim ni somo wanaitwa masomo ni somo kabisa bali bagoshya Marieta na sana mna ngi Brighton ya banga sana bana bayibori jusia na bayibo nande dato ali abange karongo kora sensemeli ya mabere ngakito ya magega kumete karongo cyo kwatereka mabere unyabeli biyonya tereke akende ugo kwa rusi cream kwa bega chingeni inibona bana bana ba juice maide mwegere dikirimu girimu gene kwa garusi kwa bega chinsaga kwa bega rikuneni lakini ndebo no abana ba squeeze mora igera bindebyo mwaja kuri maguta ndo atumire bana maguta mtoto amatomya kambwe tene bere tato 72 na nchingara 75 mugano nore mongina na rojete ubade miaka 70 miaka 50 ujete miaka ya maiga ibordo 1970 aka unite ne family yae inkwaro jumano iyo nanga tinora samba sidi na boko somera akia jete miaka yemengi tukorera bwa senzemo ya ntune yentangani yomoroberia magaseti gokora check mbia mana sarmanda to maje semesino kona mogo era ujitome kiara njebono kingo sukake yo tromirane na inwe mambia asomoroberi bwensakie karongo tigasara aujana bagani ngirera to ngirera mo kwana nero to kwana igoro ya a climate project and carbon literacy ayoni gagocha ebine bintu bia retru climate change ige emada nigere climate change lakini toligere climate projects bona project gende to korwa eliko mitigate omuchando o climate change na bego to ligeria mangana carbon literacy to gubongaini gore mangana carbon tutachua carbon ni nini tunajua carbon dioxide tunajua hizi vitu bantu bali ba chemistry kole ndaba manyingo baikira se studio gochi bale gotomanyia sobo ikirana hata mimi nitakuwa mwanafunzi lakini maswali yote nitauliza kwa niaba yako nitakuwa na yangu lakini pia wewe gendera gotoma amabuli wetra sena mbeyore gorabo igoro ya climate change tapia nchi yani nkioligetie kumanya asamangana yo wonchoka kwelire okukwa beiro mo chando tali Gusii anene to chikumulekera Gusii na Nyamira kulenda Kenya yonsi ngima ne batali Kenya yo kachinse chons it's a global menace gobana chikuligeria asenchira yo bekera ne kerokoraga ensa eyemo nenusu yamono watu bwate kuro 12 enda nyorere gazeti ya The Standard gazeti ya The Daily Nation na boigo the Taifa Leo miyo manote atwenda sasa mimi studio yake jo swekera kwero bali bana pagene wetu aroba kira studio tukirudi utakuwa nao na bana Sara asomoroberio yuba kwanda mange igoro ya climate change utosikene on this TV wansumo usigenda utome SMS ya withira se namba ya 0792192834 ene on this TV wansu pomo Gusii Ndizi TV ubwansu
bw'omu Gusii. Omurigireria